Helo, Geraint Iwan dwi, a mae S4C wedi gofyn i fi eich addysgu chi am roi chwaraewyr enwoca Cymru o dîm pêl droed Cwpan y Byd 1958. Wan, heddiw, da ni'n dweud stori Mel Charles. Wan, lle da chi'n meddwl gath Mel y cyflog mwyaf hyd i'r fa? Arsenal, Gaerdydd, Abertawe? Na. Porth Madog! Ia, co iawn, Porth Madog. Ond oes bod hyn i chi nes mlaen. Wan, dwi am ddeud hanes gyrfa Mel, thych chi, yn yr amser mae'n gymryd i cadeirydd Porth Madog ffeindio allan bod fi yma ar y pitch, dod yma ac i cyfio yma. Nath gyrfa Mel gychwyn yma yn Leeds. Oedd o'n cysau ysgol gymaint pan oedd o'n mond yn 14 mlwydd oed. Nath o benderfynu gadael ysgol a dod yma i fyw at ei frawd. Nath John i frawd o, nid yn unig wneud yn siŵr bod o'n rhan o dîm ieuenctid Leeds, ond hefyd i fod o'n rhan o dîm ground staff Ellen Road. Ond ar ôl chydig flynyddoedd, er bod o'n mwynhau, oedd o'r rhaid ddod yn ôl am adra ac oedd hynny oherwydd hiraeth. Oedd o'r hyd law di allu thordio am adra i weld i deulu, ac am bod o'n methu sgwennu na darllan, doedd dim pwrpas yn nhw yrru a derbyn llythyrau. Felly nôl i dde Cymru yr atho. Pan gododd y cyfle, fe symudodd yn ôl at i deulu. Rwan oedd hyn yn fel ar fysydd scouts Abertawe yn clywed bod brawd bach John Charles yn ôl yn yr ardal. Derwyddodd Mel i Abertawe yn 17 oed. Yn ystod i 7 mlynedd o'r clwb, nath safon y tîm ddirywio'n arwythrol, ond dim bai Mel oedd hyn. Y rheswm oedd bod Abertawe'n gorfod bod yn glwb bod yn gwerthu chwaraewyr a ddim yn prynu rei. Yn ystod y 7 mlynedd, nath yn werthu Len Allchurch, Ivor Allchurch, Terry Medwin a Cliff Jones, ac o Mel yn gwybod mae fod nesaf. Dros y 7 mlynedd yma, fe ddechreuodd ei yrfa rhyngwladol o hefyd. Cafodd ei gap cyntaf yn 1955 yn ebyn gogledd Iwerddon, a fel da ni'n wybod, ebyn 1958 oedd o'n chwarae bob gêm. Hefyd, oedd o wedi cadeinio'i lad nifer fawr o weithiau. Mi nath o chwarae bob single gêm yn ystod Cwpan y Byd, ac yn absenoldeb i frawd yn ebyn Brazil, fo heb os na tyrannu. Ar ôl y gêm, nath Pele ddeud, Mel Charles was the best centre-half of the tournament. Dim ond blwyddyn ar ôl Cwpan y Byd, oedd hi'n amser i Abertawe werthu Mel. Dim ond 14 punt yr wsos oedd o'n gael yn ar y pryd, a oedd o'n wir y siarad adra, a nath o gynnu cyn oedd cymryd ail swydd, ond oedd hynny'n erbyn rheola FA. Felly, er bod Chelsea a Spurs wedi'i cynigion i mewn amdano fo, nath Abertawe dderbyn y cynnig mwyaf gan Arsenal, am jyst o dan 43,000 o bunna. Oedd, ar y pryd, yn record transfer fee rhwng dau glwb Brydeinig. Anffodus, doedd ei gyfnod o'n Arsenal ddim yn un hapus, neu yn ei eiriau ei hun, signing for Arsenal was the most terrible choice I ever made. Na chi ddeud. Na'n hapus bod ei ffwrdd o adra, cael llwyth o anafiadau a gorfod cael triniaeth ar ei benglin dair gwaith mewn tair mlynedd, a ddo a'r clwb benderfynu bod hi'n amser dod â'i cytundeb o i ben. Oedd o wir eisiau mynd yn ôl adra, ond yn anffodus doedd clwb Abertawe methu fforddio fo. Felly, nath o arwyddo i clwb Gaerdydd gymryd dynad yr agosa oedd o medru mynd at adra. Dros y dair mlynedd yna, nath o chwarae fo ambell aelod arall o tîm 1958 hefyd. A wedyn, da ni'n cyrraedd Port. Wan, er bod clwb pêl-droed Porth Madog yng Nghyngrair Cymru, mi oedd na filiwnydd yr hydag y clwb ar y pryd. Ac am bod nhw heb ennill y gyngrair es blynyddoedd maith, nath nhw benderfynu bod rhaid nhw gael chwaraewyr o safon uwch. I gael y chwaraewyr yma, oedd o'n golygu bod rhaid nhw gynnig cyfloga anferthol i drwy preswadio chwaraewyr i ddod o'r de i fyny'r gogledd. Wan, er na mo'n tymor fi oedd Mel yma Porth Madog, nath o'n ei mwy o bres y tymor yna na mewn unrhyw flwyddyn arall yn Abertawe, Arsenal a Chaerdydd. Nath y cadeirydd droi fyny'n bach cynt na'n isgwyl gytid. Wan, er bod Mel wedi ymddeol, mi gath o lot fawr iawn o swyddi eraill. Wedyn swyddi yma, bob ex-professional footballer yn neud. Scrap metal worker, potato merchant, butcher, door-to-door shoe salesman, mi gath o sac o fod yn door-to-door shoe salesman, oherwydd oedd o'n cario ymlaen i'r esgidiau ffwrdd am ddim i diluodd clawd oedd methu fforddio nhw. Er bod o wedi ymddeol, nath o dal gael dylanwad ar bêl-droed rhyngwladol, ac ar hynny wrth gwrs drwy fab o Jeremy Charles. Mi nath Jeremy chwarae Abertawe, Queen's Park Rangers ac Oxford, ond yn bwysicach, mi nath o chwarae i Gymru. Mi gath o 19 cap a sgoriodd o un gol. Teulu talentog Bois bach.